Luka a lian 18 a neu 8na ah, ahi zongin Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam? Hih dotna hong dong pen in ah, tua Mihing Tapa Topa Jesu hong paite aman amah a um mi a mu diam cih bang a khiatna hi ding hiam? A um mi mu kei leh vantung gam tung ding om ding maw? Ahih kei leh bang a gen nuam hi ding hiam ci-in ah, hih dotna tua pan ah hong pai ahi hi. Luka a lian 18 a neu 8 pan ahi hi. In hih thudong pen in ah hong lakkhiat ahih kei leh hong khak Lai Siangtho, hih i Tedim Lai Siangtho ah, bangci hiam cih leh, Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci. Jesu Khazih hong paite, Mihing Tapa hong paite leitungah amah a um mi a mu diam ci. Tua hi in ah a telhak pian thu khat ahi hi. In hih Lai Siangtho mun lian pen i et ciangin ah amah a um mi a mu diam cih sangin ah, upna a mu diam cih ci lehang, man zaw hi. A Greek kammal tawh hoihtak i et teh, thu um mi a mu diam cih sangin upna a mu diam ci leng man zaw hi. In ZSV bangah bang kici hiam cih leh, ahi zongin Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah upna a mu ding hiam a ci hi ci. Leitungah upna a mu ding hiam? Hih pen, Lai Siangtho sungah dotna dawn a kul lo, ahih kei leh a phi i theih lel dotna namte, Mangte rhetorical question ci-in ah, rhetorical question nam hi in ah, hih sungah nih le thum om hi. A koi teng pan a hong paikhia hiam cih i et teh, Luka lian 18, a masa lamteng a neu 1 panin ah 8 ciang a huam in ah, meigong numei khat kuhkal mahmah a, a thu a kikhensak nading thukhen mangpa kiang a va zotna tawh kisai Topa Jesu in hong gen a, tua tawh kisai hong genna lian ah Topa Jesu i hong hilh pen bang hiam cih leh, thu ngen dingin ah ngen kaikai ding, ngen tentan ding cih tawh kisai a, hong hilhna ahi hi. Ahi zong tua thu hong hilh khit teh tawmcik khat hong simsuk leng i tel zawk nadingin ah, numei khat thukhen mang kuamah a kihta lo, kuamah zong a ana lo thukhen mang khat kiang pai ci ni a tomin a neu 4na pan amah in tawlkhat sung a khensak pah nuam kei hi ci. Tua thukhen mangpa in ah tua meigong nu thu khensak nuam lo. Tawlkhat sung a khensak nuam kei hi. Ahi zongin a tawpna ah hih bangin ngaihsun a, Pasian kihta loin mi zong ka thusim loh hangin hih meigong nu in hong nawngkaisak den ding ahih manin a thu mantakin ka khensak ding hi. Tua hi kei leh amah hong pai thithe-in hong nawngkaisak ding hi, ci hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in a thuman lo tua thukhenpa kampauna ngaihsun un. Pasian teelsa mite sun le zan in kiko le uh Pasian in a thu uh khensak loin sawtpi kingaksak ding ahi hiam? Ken kong ci in ah, manlang takin a khensak pah ding hi. Ahi zongin Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah upna a mu ding hiam, a ci hi. Tua hi in hih tengah tua meigong nu in ah, thukhenpa kiang va pai, a thu kikhensak pak lo, ahi zong meigong nu ta lo, pai kik thithe, pai kik thithe ahih ciangah a tawpna ah thukhenpa in ah Pasian ka kihtak man zong hi kei, mite ka zahtak man zong hi kei, kuamah zong, thusim keng. Ahi zong hih nu hong pai thithe ding, nawngkaisak thapai ding teh a thu khensak pak ning, mantakin a khensak ning ci, mantakin cih kammal khat zong kizang hi. Tua hi in ah, a langkhat lamah numeinu i hih tentanna, tua pen thunget zia ding tawh kisai Topa Jesu hong genna zong, hong gen nopna zong hi a. A langkhat lamah thukhen mangpa in ah zong, mi kuamah maitang en lo a mantaka thu a khenna, tua zong hong gen ahi hi. Topa Jesu in a nuai-ah bang tawh hong zom hiam cih leh, tua hi leh, Pasian teelsa mite in sun le zan kiko in, thu ngen le uh, Pasian in a thu khensak loin sawtpi kingaksak ding hiam ci. Sun le zan kiko in thu ngen le uh, Pasian a thu khensak loin om ding hiam? Thu ngen tentan le uh hihsak lo om ding hiam? Thu khat pan Pasian thuman ahih man a thu a man loin a khensak ding hiam cihna zong hi thei a, tua khit teh a neu 8na i et teh, ken kong ci in ah manlang takin a khensak pah ding hi. Ahi zongin mihing tapa hong pai ciangin leitungah upna a mu ding hiam? Ahi, leitungah tua banga thu a ngen tinten, a kuhkal mahmah a mu ding hiam? Ahi kei leh leitungah a thuman taka thu a khen mi a mu ding hiam? Cihna zong hi thei kawikawi a, a huam in ah bang hiam cih leh cihtakna, thumanna, thumanna tawh thukhenna cihte a gen ahi hi. Tua hi in a tung a neu 6 pan i et kik teh Pasian mahmah pen i thukhen mangpipa ahihna, Pasian pen thuman hi a, thukhen mangpipa ahih zah khat in ah a man banga thukhen a, a thukhenna citak ahihna tua zong hong gen ahi hi. Tua hi in hih Lai Siangtho mun in ah thu thum hong phawksak sa ing. A masa pen in ah bang hiam cih leh i nuntakna ah i cihtak tinten ding, Kilakna lian 2 a neu 10na bangah bang ci hiam cih leh a tawp dong a citak tintente in ah nuntakna lukhu ngah ding uh hi ci. A tawp dong a citak tinten ci. Topa Jesu in hih tawh kisai zong tamvei sim gen hi. Citak tinten. Tua hi in Topa hong pai ciangin ah amah citak taka a ngak tinten, leitung nopsakna, leitung lunggulhna, mawhna tuamtuamte nusia a kikhal a, citak tinten a Topa a ngak, a citak mahmah hong mu diam? Tua dotna, tua a masa in ah mu thei hi hang. Tua hi in i nuntakna, i cihtakna hong gen, i cihtak ding hong hilh ahi hi. Nihna ah, a langkhat lamah Topa Pasian pen thuman banga thu a khen, thuman ci a citak, cihtakna tawh, thumanna tawh thu a khen pa hi. Tua hi ciangin ah tua Pasian in ka thu mantakin hong khensak hen ci a, Pasian ka kiang hong khen ding pa, midangte thu zong khen ding pa hi ci a, a um tinten, aman thu khensak sawm lo a, aman mi mawhpaih sawm lo a, Pasian in ah a kul a sak bang thu khen ding a, mawhpaih huaite mawhpaih ding hi ci a, Pasian tungah a kinga tinten a mu diam a ci hi kha thei ding hi a nihna ah. A thumna le a tawpna ah Pasian pen thu umte ahi a, thu um lote i hi, ahi zongin ah, thu a khen pa hi. Thu a khenna ah amah ngiat, a thuman Pasian ahih manin a thukhenna ah zong thuman ding a, kuama mawhna ama mai-ah kisel zo cih bang om lo ding hi. Thu um mite i hih leh Jesu sisan in hong sawp siangsak, Jesu hoihna bek in ah, Jesu hoihna in hong tuam ahih manin tua hang bek in ah Topa mai-ah mi siangtho i suak a, tua i mawhnate ading thu hong khen ding hi nawn lo hi. Ahi zong thu um lote ahih vua leh a mawhna uh tawh kizui a, Kilakna lian 20na gen mah bangin ah degree kichiah ding mate, a mawhna uh tawh kizui a, amau tan ding ciatciat ngah ding, amau tawh kilawm ciatciat ngah ding Pasian thuman hi. Tua Pasian thumanna ngaihsun a, tua ngaihsun tiuteu hun nunung a Pasian thukhen nading ngaihsun a, Pasian thumanna phawk tawntung a man len tinten a a nungta Topa in hong mu diam a ci zong hi kha ding hi. Tua in hih thu thum tawh en suk lehang, hih Luka lian 1 pan 8 dong a thunung thum a tawh en lehang zong kituak pen hi. Thu um mi khat peuh hong mu diam a ci hi kei in ah, i nuntakna ah a citak tinten, tua ciangin ah Pasian thumanna man tinten, man hi ci a tua tuang kinga tinten le, hun nunung ciangin ah mi khempeuh Pasian thu khen ding hi ci a um a muang, tua tungah kinga tinten hong mu diam ci a dotna hi ci-in ah hih teng tawh hih a dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.